Gentita, vamos a hacer un avión. ¿Qué tal nos sale? Vamos a ver poco a poco, paso a paso, a ver qué tal se ve. ¿En eso que estamos hablando? ¿Ya? Sueno acá como si hubiera alguien ahí. Ay, me asusté horrible. Salimos a mirar abajo y no había nadie. Ay, qué feo.